Esta semana vamos a hablar de los vecinos. ¿Qué son los vecinos? Los vecinos son esas criaturas mágicas que dan wifi. Y los vecinos tienen cosas buenas y tienen cosas malas. Como por ejemplo puedes tener una vecina sexy, a la cual puedes espiar por tu ventana todas las mañanas cuando sale de la ducha. Pues por lo que me han contado. Lo malo de los vecinos es el ruido. Los escuchas usar la lavadora. Los escuchas teniendo sexo. Y a veces hasta hacen esas dos cosas al mismo tiempo. Ay, espera, que la ropa ya está lista. Les mando un abrazo psicológico gigante. Cuídense mucho y recuerden, si amas a alguien, viólalo. Si lo disfruta, es tuyo. Si te denuncia, nunca lo fue. ¡Chau, chau!